Caribbean Arthritis Foundation a wordo lanta diesinco di october 2015. Pakico e tempo ey? Pa simpel motibo cu e tempo ey pashentnan no por haya informacion di e malesanan cu tabata tin. Y esey tabata e rason pakico nos a lanta Caribbean Arthritis Foundation. Na otro banda tambe nos a haci empeño pa lanta e nivel di nos dokternan. Nos a organisa congresonan, convencionnan medico profesional internacional na Aruba, na unda nos a trece expertonan di exterior pa bay mas en di cierto topiconan cu tin di haber cu e grupo grandi cu ta cay bao di artritis. Despues di un break na binti binti sinku, Caribbean Arthritis Foundation ta bek pa e actividad di su pa su pashentnan. Awe na La Cabana nos ta tin e grato placer pa ricibi dos orador. Nos ta tin Dòkter Rellem, e prome reumatologo di Aruba cu a haci un presentacion general riba e topico di artritis. Tambe Dòkter Dabian a haci un presentacion over di secura den e wowonan cerca e pashentnan di artritis cu informacion hopi valioso. Esaki ta mi prome biaha cu mi a worde invita pa haci un charla pa e Caribbean Arthritis Foundation. Ta un momento ameno unda mi por a comparti cu e pashentnan. Bia e tipo di charlanan aki no solamente ta importante pa duna informacion na e pashentnan, sino haci un acercamiento directo pa e pashentnan unda nan ta sinti mas comodo pa interactua uno a uno cu nan specialista. Mi ta duna un charla pa papia tocante reumatologia na Aruba y nos ta duna informacion pa e pashentnan y famianan pa duna nos mas awareness pa diferente tipo di reumatismo y diferente terapia nos tin na Aruba y kico ta e red flagsnan ki nan por siña.